Kapitan Enteng! Jeep itan tilugan mo ako araw. Saan na tricycle? Ay, sukatak mamut iti jeep ti tricycle kawangga. Mayat at ano ti makarga na pasahiros. Anya nga oras ti biyahe mo intun bigat ngagpailay. Kain agpasyudan. Tapadasek man ti lumugan iti jeep mo. Alas 6 iti agsapang kail. Uy! Alauna mat iti malam ti panagrubwat ka manipod syudad nga gawid dito'y barangay Kabildatan. Nasapa ka mat pare, Ay urayak ni Kwarog dito. Tapagluganak man ngagpasyudan. at dagaya man jeep ni Kwarog pare. Daytan. Ilasin ko kat tuungor ti jeep na. Ay, indakon. Ay, mabit lang man, Kapitan. Na. Ipawit ko man dito insurat ko dito papel a purchase kaw. Pakidagas ng tulangan dito inton malam. Ay, no problem kagawan. Ay, bunto ti purchase mo. Tapno isupay ti maikarga ni Kwarog iti jeep na. Anya day taya. Ay, purchase kaw, Kwarog. Alaam tuman, taytad mo iti sukik a grocerya. Makamu kamutin a mangala. Agbayad akto, no mano ti multak. Arigla daw, kagawad. Inak man mat burasan di tanlo abunga ti papaya ijay bangkag. Nakita kat adandanin maloom. Apay, Ay kat inak ilako ijay syudad Aglugan na kiti jeep ni Kwarog. Alas 6 kano kat tirubwat na amapan agpasada. na talula ang abo nga ti papaya. Day takit dan ti iplitsam nga agpasyudad. Pamrayak matan amapan agpasyar. Gaputaad dan jeep ni Kwarog gagaraang matan ti mapan iti syudad. Kat no nagnginan samot ti pliti iti jeep na. Nanginyi na ti plite no tricycle ti pagluganak. Medyo adayumat ijay syudad. Kurang sapay ti bayad ti tanlo abo nga ti papaya a pagplitay amapan ken agsublay. Agdan ni Kwarog, simbang peten jay jeep na. Anto yan dagiti purchase yaw, kagawad. Wan, mabit lang, Kwarog. Nay na. Ay, nayadam mata. Di mo ibarsak ta mga numabuong nagitilinaon na. Sayang. Aw, anto yung ti resibo yaw. Bayadan yung tipliti dagiti purchase yaw. Sigay. Daytoy. Daytoy ti bayad kaw. Agiyaman nak. Sige, makamu kayo namang isarak kadagiti tagilako yaw. Itulod ko pa yung amin dagiti nabatbati apa sa heroes kaw. Ay, na. Ha? Pasado alas 6 magaya man iti bigat. Hinaldawa na ka. Nabanugak ba't ngamin iti kalma na nang bagbagkat ka dagiti bagahe dagiti pasaheros kaw. Ay, kasano tayo ito yain? Mabit lang, tagi mo katakpay. Bigat nga, tuk-tuk-tuk. Ay. Anya ti kinunap. Ha? Ay, da kayong magayamang kail. Sumra kayo Apay saan ka ngagpasada iti jeep mo ita? Itayak pa nga gururay iti tersina ni kagawad ko nang. Ay, pasensya kayo ng kail. Saan nga itang oras ti panagrubwat kao? Agluto akpay, kan mamigatak pa'y sak agrubwat. Anya, kunak man no alas 6 iti bigat ti robot mo. Nabutak meten dagiti garapon. Nay, kitama. Pintok mo dagita chichiryan. Apay ngay. Anya tiga po na maray. Kasanaw, saan nga ininayad ni Kwarog tinangidiskarga? Imbarsa-barsak na mo. Ay, madi Maday marikwanang. Made. Sana nasaya ti pamayan ni Kwarog. Malugi ti taaw. Ay, di pa'y lang amin manangdan iti konduktor no masadot nga agi diskarga kadag iti mailugan iti jeep na. Apay nagsubli ka ba daw? Kunak man no naglugan ka iti jeep ni Kwarog anapan iti syudad. Jak nga rod na uray ni Kwarog iti igit ti kalsada tuyang. Matagtaka na kaw ni ti kauuray kaw. Iso nagawid ako na. Anya,
No kasta, saanan nga agpasada ni Kwaraw? Saan man? Agpasada ka na nga maladaw laeng. Saan da nga mo no anya nga oras? Heh, nagtaktakak laeng iti oras ko anang uray ken kuana. Ay, kasta ka no ngamin ni Kwaraw. Kumpurmi nga oras ti panagrubwat na amapan agpasada. Anya? Numaminsan, alas 6. Numaminsan, alas 5. Numaminsan met alas 8. Ken adda kanupay di alas 10. Ha? Dayta oras sa kayat na. Tanya ngay nga raw, katbus na nga raw ti bagbagina. Ay, saan na mabalinti ka statuyang? Ada outing tayo inton bigat Kwaraw. Isu nga isaganam jijip mau. Isu ti pagluganan tayo amapan iji-igit ti baybay. Aya. Mapantay ba nagpalpaliwa ako nada? Uro sa paminsam laeng. Areglado ang kail. Basta da kayaw. Mga laka iti badong. Tag-overnight tayo ijay ngag-swimming. Yes! Mayat na itanggal! Ay, nasaya at naabutan mi pa iti jeep mao, Kwaraw. Kaano ka dahi ti rubwat yaw? Madamdama lang, tatabataw. Ururayak lang ni ang kalintay, tanapan gimatang iti antiparana di tabasar. Mabalin ka dahi ti makilugan, Kwaraw. Kat mabalin na, tatabataw. Nawaya pa'y matijip kaw. Dila mabalinan nga orayan na kami biet, kinituyang kaw. Mangan kami biet. Ha? Ay, lumugan kayaw. Tay tayon to amin na namangan iti restaurant na malabasan tayaw. Sige. Ano sak pa nga ron nga ibturan ti bisin ko, Kwaraw. Ay, dari ka ta, hindi mapanawan. Aw, nalpas tayo amin na nanangal daw. Intayaw. Nakaraya mong ti jeep na agawid tayo Kwaraw. Ay, aguray, Kwaraw! Aguray ka! Awan pa'y dito, hindi ba daw? Ay, Kwaraw! Urayan na! Urayan na! Ay, Kwaraw! Kwaraw! Iyagan mo ti Jay! Ay na, di pa'y nakalugan ni Badungkaw! Yay. Kwaraw! Urayan na! Ay, Diyos kay. Ay, di nakman la dengdenggain. Sa dino pa'y itan ti pagluganak. Ay, alangan mo't alumugan nagpalay ti taksay ama pa ni lugar may. Ay, salbag. Ay, una yun ti kastoy abiyag. Naimbag ta nagkita ta dito'y paray. Pinanawan daklatan. Naimbag ta da sa bali nagluganak idikal man anagawaid. Ay, no kasta? Nabati ka idikal man, pare badong. Talaga mat paray. Unay laki din da dya ka anakam. Imbati naklatan iti igit ti kalsada. Agpukpuk kawak pa ngam di da dengdenggain. Ay, basol ko pa. Kapoy kakit di Taim palubos mo, ama panawan na ka. Basol mo, pare. Na, kasano nagbalin a basol ko, ti basol ni Kwarugay? Si Kamit pare. Di mo kunaan anaulaw ka. Ay, basol mau. Tadi mo mabagbagaan ni Kwarog akanakam. Gapotabos nan ti bagbagina. Kompormila ditan niya oras ti panagpaspasada na. Nga oray ibati na kon iti igit ti kalsada. Ha! Makapahay blood kayaw! Ay, just kiday dya, pare badong. Basol ni Kwarog. Ipabasol nakit din kanya. Ay, kat aganos ka Tasikakit nga rod ti kapitan. Hay, makauma. Awan lakit. Sakta kim basol iti amin ang mapaspasamak dito'y barangay tayo. Ay, nagadulakit din ay nga parikot mo dito'y lubong. Bagbagaam ngamin ani Kwarog. Ibagam asaan anasaya ti kasjay nga aramiden na. Noan niya ti oras a panagrubat ti panagpasada na ay katsurutan na. Tapno saan amayaw awan dagiti pasaheros nang amangururay kan kuana. Nang runa, no adanas kan apapananda iti dayta nga oras. Di Kwarog Ay, no kastang agrubwat dan, amon daan na imbag no adapay nabati a pasaheros da. Tapno urayon da Saan akas ta akam kamaten ida ti pasaheros da.
Gaputa pinanawan na mutlatan ida. Ay, basol ani pare badong. Apay ngamin nga agbayag-bayag. Kitawan bukod na alugan. Ay, ni man kit di kwarog. Ay, saan nga agpapada ti oras na? Nangro na iti panagrubwat na. Ay, kasanumat ngamin. Kumpormilatan ti kayat na nga oras sa panagpasada. Ay, kat bus na nga ron ti bagbagina. Ni isa ti makamaw. Ammam kwarog, kasta unay ti soron ni kabadong gapu iti inaramid mo. Ti panang panaw mulatan ken kuana. Oray pukpuk kawan na ka, di mo isardeng tilugan. Guna na. Apay nga mintag bayag-bayag. Kunam no kukuha na mo ti jeep pagluganan na. Apay nga agpauray ngay. Iso pinanawak ita Madimatikas dyan nga naramid mo. Pinagbalin mo mata nakaslaubing ni kabadong laklakay nga mangamsi ka. Para kanyak, nasaya at mait. Tapno inton maminsan, dinto nagpapauday. Madi atalaga tiriknak iti inaramid ni Kwarog. Gapula ang tadajip na, naturayan, nga oray anya ditanter aramidin na. Nagpadaan dan akin ni kapitan. Gaputay so ti kapitan, isulatan ti masursoraut. Nga oray saan mo takasapulan ko madagiti singasing na. Ngarud Daytan ti kunak. No nasaya at ti aramid ni pari Inteng, bagbagan na kumamat ni Kwarog. Nasakit tinakam ko. Gaputa pinanawan daklatan iti igit ti kalsada. Ngarud Amaw, kalpasan ka no ti meeting da, napanda iti sikat a restaurant. Kalpasan na napanda nag-swimming, no anyala ditan tinapnapananda. Makitam, aramid ka di dayta tinasaya at akapitan. Ha! Saan anasaya at ti aramid da, tuyang? Ay, gumatangak man iti nalamiis adanom kagawan ko anang. Mabitlaan kapitan. Paray! Nasaya at naggranata di tao, pare. Isumot lagayam at di mo mabagbagaan ni Kwarog. Tauray si kakat madimat ti aramid mau. Hindi ko matimadi nga aramid ko, pare ba daw? Saan kid din amaday ti kanayon nga iroraryaw kadagiti padam nga opisyalis ti barangay tayaw? Tapno mapan kayo laeng ag-meeting iti adayo a lugar. Kano sa din uladitan ti papapananyaw. Amok kwarta ti barangay tayaw ti busbus-busin nyaw. Ay, tapno amo man niya, paray. Kwartak ti ginastos ka. Ha? Kano adaman nagastos may, ay kabasit laeng. Day takit nga minta di ka pulos makiatindar iti barangay assembly. Among paray, makabakbakilakon. Ha? Ay, tama lang. Tama mga ibaga. Makabagbagkalak nga. Teka gurgurak unay nga aramid mo, paray. Ay nalaing ka nga agreklamo. Ngamno kita ak ti attendance na iti umay maki-assembly meeting. Diyak pa'y makita tinagan mo. Kang runaan iti amain. Di ka pa agbut-butos tunggal ada eleksyon. Salbag kakit di. Ay, agbalbaliw ka nga minun, badong. Manipod ita. Mapan kamat maki-assembly meeting, tapno amom ti mapaspasamak dito'y barangay tayaw. Saan aga po ta kontra kakin ni kapitan, kat di kan umatindar iti meeting ti barangay tayaw. Sige, tuyang. Naamiris ko itan ti bidot ko. Sige aramidag timbagam, kan agparehistro ak tumatan, tapno makabuto sakin tun sumaruno nga eleksyon. Nasaya badaw. Ay tapno na ornos ti amin. Saya atin man mo ti panagpasadam iti jeep mo, Kwarog. Noon niya nga oras ti panagrubwat mo iti bigat. Di mon balbaliwan. Tapno saan mo't amayaw awan dagiti pasahiras mo. Ken di mon ulitin ti inaramid mo ka ni pare badong kita manalaeng. Noon na nabati a pasahiros mo. Weno saan pa anakalugan. Sakbay a paandaram. Kahit agawid kayon. Unang kail, saya ata kung ti pa nagpasadak.
Ken inayada mga idiskarga dagiti bagahida. Tapno awan madadaal. Ala, tauray siya. Baliwak mo ti madi nga aramid ka. Tapno pada-pada tay amin. Ala, sige! Aramidem pa iti amom anasayat para iti barangay yo, Kapitan. Ala, sige! Ditan tinagdibusan ti may sapay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag.